Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Nama saya Heri Jonathan Freddy, pelajar semester Januari 2025 dari Sarjana Muda Pengurusan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan dengan kepujian. Hari ini, saya akan membentangkan slide saya mengenai pembangunan rangka kerja keselamatan proses untuk industri pembuatan bahan kimia. Bagi pengurusan keselamatan proses, PSM, ia merupakan pendekatan sistematik yang kritikal dalam menguruskan bahaya yang berkaitan dengan proses industri, terutamanya yang melibatkan bahan kimia berbahaya. Laporan ini bertujuan membangunkan rangka kerja keselamatan proses yang komprehensif untuk mempromosikan keselamatan, keupayaan menyesuaikan diri, dan juga penambahbaikan berterusan dalam persekitaran industri pembuatan bahan kimia. Di sini mempunyai 3 aspek keselamatan dalam pembuatan bahan kimia, yaitu pemilihan bahan mentah, penyimpanan, dan juga reaksi kimia. Bagi pemilihan bahan mentah, keselamatan bermula dengan pemilihan bahan mentah yang kurang berbahaya dan mematuhi piawaian keselamatan yang ketat. Bahan-bahan ini perlu diperiksa dengan teliti untuk memastikan ia memenuhi syarat keselamatan dan juga meminimalkan risiko kepada pekerja dan juga alam sekitar. Pemilihan yang tepat juga boleh mengurangkan potensi insiden seperti kebakaran ataupun pelepasan bahan berbahaya. Bagi penyimpanan pula, penyimpanan bahan kimia yang selamat adalah penting untuk mencegah insiden yang tidak diingini. Ia melibatkan penggunaan bekas yang sesuai, mematuhi hard quantity, dan juga memastikan persekitaran penyimpanan yang terkawal suhu dan juga kelembapan. Penyimpanan yang betul mengurangkan risiko tindak balas yang tidak terkawal dan juga pelepasan yang boleh membahayakan. Bagi reaksi kimia pula, ia mengawalkan parameter reaksi kimia seperti suhu, tekanan, dan juga kadar pencampuran adalah penting untuk keselamatan. Sistem kawalan yang canggih dan prosedur operasi yang ketat diperlukan untuk mencegah tindak balas yang tidak terkawal, pembentukan produk sampingan yang berbahaya, dan juga risiko letupan. Pemantauan berterusan dan tindakan pembetulan pantas dapat memastikan proses reaksi berjalan dengan selamat. Seterusnya, risiko keselamatan unik dalam setiap segmen yaitu bahan kimia dasar, bahan kimia khusus, dan juga bahan kimia farmasi. Bagi bahan kimia dasar, pengendalian volume besar bahan kimia yang sangat reaktif ataupun mudah terbakar memerlukan langkah-langkah keselamatan yang ketat. Risiko utama termasuk kebakaran, letupan, dan juga pelepasan bahan toksik. Bagi bahan kimia khusus, proses yang kompleks dan reaktiviti yang tinggi boleh membawa kepada risiko yang unik. Ini termasuk pembentukan produk sampingan yang berbahaya, tindak balas yang tidak terkawal, dan juga potensi pendedahan kepada bahan toksik. Akhir sekali, bahan kimia farmasi merupakan keperluan kebersihan dan kekangan peraturan yang ketat, menimbulkan cabaran tambahan. Risiko utama termasuk pencemaran, pendedahan kepada bahan aktif yang sangat poten, dan pematuhan kepada piawaian keselamatan yang ketat. Selepas itu, terdapat 3 amalan operasi selamat. Pertama sekali, yaitu identifikasi bahaya, yaitu mengenal pasti potensi bahaya dalam proses pembuatan kimia adalah langkah pertama yang penting. Penilaian risiko yang komprehensif perlu dilakukan untuk mengenal pasti semua potensi sumber bahaya dan menilai kemungkinan dan keparahan akibat. Kedua, yaitu reka bentuk proses selamat, yang membina proses dengan ciri keselamatan intrinsik dan mengurangkan risiko secara signifikan. Ini termasuk memilih bahan dan proses yang kurang berbahaya, meminimumkan inventory bahan berbahaya, dan juga mereka bentuk sistem kawalan dan pelepasan tekanan yang berkesan. Akhir sekali, pengendalian operasi, yaitu menjalankan operasi mengikut prosedur yang telah ditetapkan adalah penting untuk mencegah insiden. Ini termasuk latihan yang betul untuk pengendali, pematuhan kepada prosedur operasi yang selamat, dan juga pemantauan berterusan parameter proses. Bagi proses pengurusan perubahan yang berkesan, pertama, kita perlu menilai risiko yang berkaitan dengan perubahan yang dicadangkan. Ini termasuk mengenal pasti potensi bahaya baru atau peningkatan risiko yang sedia ada yang mungkin timbul daripada perubahan tersebut. Kedua, kita perlu berkomunikasi perubahan kepada semua pihak yang berkepentingan. Ini termasuk memastikan bahwa pekerja pengurus dan pihak berkepentingan lain menyadari bahwa perubahan yang dicadangkan dan potensi impaknya. Ketiga, kita perlu menyediakan latihan yang sesuai kepada pekerja sebelum melaksanakan perubahan. Ini termasuk memastikan bahwa pekerja terlatih dalam prosedur operasi yang baru atau diubah sesuai dan menyadari bahwa potensi bahayanya. Di sini mempunyai 3 strategi pengurusan insiden yang responsif. Pertama, dengan membangunkan rancangan respon kemalangan yang terperinci untuk mengenal pasti potensi senario kemalangan, mewujudkan protokol respon, dan juga memastikan bahwa peralatan respon tersedia diselenggara dengan baik. Kedua adalah dengan mengambil langkah-langkah untuk mengurangkan kesan kemalangan, yaitu termasuk mengawal sumber pelepasan, melindungi pekerja dengan orang awam, dan juga meminimumkan kerusakan alam sekitar. Ketiga, dengan mewujudkan prosedur untuk pemulihan pasca insiden, ini dapat membantu untuk membersihkan tapak, memulihkan operasi, dan menyiasat puncak kejadian untuk mencegah kejadian yang sama pada masa akan datang.
Analisis ini yang terperinci mesti dijalankan selepas insiden berlaku. Akhir sekali, cara untuk kita mempromosikan keselamatan, keupayaan menyesuaikan diri, dan juga penambahbaikan berterusan adalah dengan tingkatkan kesadaran keselamatan melalui pelatihan dan kampanye keselamatan untuk mencipta persekitaran kerja yang selamat. Kedua, dengan lakukan penilaian risiko berterusan, pelatihan berterusan, dan juga menggunakan teknologi canggih seperti sistem pengawasan otomatik. Dan selain itu, kita juga dapat umpan balik pekerja dengan menganalisis insiden untuk memperketatkan sistem keselamatan secara berterusan. Itu saja daripada saya. Terima kasih.